Loron di'ak maluk sira, hamutuk fali ho ha'u Efigénia da Costa iha programa editoriál. Di'ak maluk sira, programa editoriál edisaun loron ohin nian, ita hamutuk fali ho editór jornál STL, señór Micael Malimau. Loron di'ak, señór. Loron di'ak. Oinsá ho kondisaun ba loron ohin nian, di'ak ka lae? Ya, saudavel. Ya, saudavel, tenke saudavel. Ya. Di'ak, ita-nia programa editoriál i no mós ita-nia ba konteúdu ne'ebé maka importante loos ba iha ita-nia editoriál edisaun ohin loron tersa nian, loron 27 fulan Setembru, tinan 2022 nian, tanba sá maka ohin loron redasaun deside ona ho nia títulu maka Veteranus Tan no Bainhira Loos mak To'o Povu. Di'ak, hanesan baibain, iha ba enkontru budgeting iha lokraik, ne'ebé redasaun foti títulu ida, liuliu kona-ba editoriál ne'e, ne'e ko'alia kona-ba veteranu. Veteranu ne'e, iha ne'ebé de'it, iha nasaun ne'ebé de'it, ita respeita. Tanba saida mak ita respeita, tanba sira-nia luta, tanba sira-nia kontribuisaun ba ninia nasaun, ho sira-nia luta, ho sira-nia kontribuisaun mak ita bele hetan ita-nia independénsia. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, kontribuisaun ne'e la'ós veteranu de'it, kontribuisaun ne'e ema hotu-hotu. Povu tomak nia kontribuisaun atu ita bele hetan ita-nia independénsia ne'ebé agora ita hetan daudaun ona ne'e. Iha kestaun ne'e, ema kestiona, ema ko'alia ona kona-ba veteranu, ohin ha'u dehan veteranu ne'e ita respeita, tanba sira-nia kontribuisaun, sira-nia sakrifísiu ba luta ba nasaun ida-ne'e. Maibé dala ruma iha ita haree ema kestiona, ema ko'alia, iha hamosu diskriminasaun, hamosu diskriminasaun iha fatin-fatin. I ezemplu iha universidade ou iha fatin servisu nian, bainhira povu nia oan, povu ema povu baibain, la'ós veteranu nia oan, povu ai-leba sira, povu ai-leba sira-nia oan, atu kompete, atu tama iha universidade. Iha ne'ebá, iha lei garante katak veteranu nia oan ne'e, sira hanesan prioridade, prioridade. Maibé povu ai-leba nia oan sira-ne'e, ne'e hein lai. Ida-ne'e mak hanesan buat ne'e diskriminasaun ida. Ida-ne'e mak editoriál ne'e atu hato'o, ida-ne'e ita tenke, la'ós muda, maibé ita haree ba governu mós haree ba povu sira-nia direitu, povu sira-nia direitu, sira mós iha direitu atu servisu iha fatin ida-ne'e, atu ba eskola iha ne'e. Balu tanba povu ai-leba sira-nia oan ne'e kiak, osan laiha atu kontinua sira-nia edukasaun mós labele, maibé tanba ita iha ne'ebá lei garante de'it tenke veteranu nia oan mak hanesan ne'e, hanesan ne'e, ida-ne'e mak presiza governu haree fila fali para povu sira mós bele, ya, bele kontente, bele kontente, la iha diskriminasaun ho entre veteranu ho povu baibain ne'e. Ida-ne'e maka editoriál ohin nian kona-ba ida-ne'e. Loos, tanba durante ne'e ita haree iha atividade saida de'it sempre prioridade loos ba iha veteranus nia oan. Di'ak, maibé sira la hatene katak saida maka povu ki'ik sira-ne'e sofre. Sin, aleinde ita kontinua kedas ba iha informasaun sira seluk ne'ebé maka loron ohin STL publika. Hanesan baibain publikasaun jornál STL sempre to'o iha pájina 12. I no mós ba edisaun loron ohin nian informasaun ne'ebé maka importante loos iha, hodi sai hanesan headline ba iha pájina dahuluk maka, tanba sá mak redasaun deside ona ho nia títulu, Governu la iha responsabilidade hanorin tinan 10 ona voluntáriu nafatin. Di'ak. Ha'u hakarak hatete uluk katak média. Média ne'e ninia papél, média nia papél ne'e atu hato'o informasaun. Sai mós hanesan ponte, sai mós hanesan ponte ba governu, ba povu, atu hato'o informasaun saida maka, progresu saida maka governu, ita-nia governu hala'o, Depois saida mak ita-nia povu enfrenta iha área sira, área rurál sira. Ho papél ida-ne'e, STL mós loron-loron hato'o informasaun, fó sai informasaun, publika informasaun kona-ba atividade, kona-ba progresu, saida maka ita-nia governu sira halo, ohin no ba oin. Edisaun ohin loron nian, iha pájina oin, redasaun foti informasaun lubuk ida ne'ebé importante. Ida mak kona-ba governu nia responsabilidade ba profesór sira kontratadu ne'e. Ema, profesór sira kontratadu, balu to'o ona tinan 10, maibé seidauk iha saláriu. Seidauk iha saláriu, maibé sira-nia papél, sira-nia knaar ne'e importante tebes tanba sira hanorin. Sira hanorin ita-nia oan sira atu sai ema ne'ebé matenek. Nasaun ne'e atu la'o ba oin só ho ema matenek. Loos. Bainhira ita la iha ema matenek, ita-nia nasaun ne'e la la'o ba oin. Ita-nia oan sira ne'e mak hanesan atu hatutan buat ne'ebé ita-nia jerasaun tuan sira halo tiha ona. Ho nune'e sira tenke matenek. Tanba ne'e profesór sira ne'e, sira-nia papél, sira-nia knaar ne'e importante tebes. Nune'e ita-nia governu mós tenke fó atensaun. Tenke fó tau matan ba sira, tanba sira-nia knaar ne'e importante tebes. Iha ne'e, iha notísia ida-ne'e, kestiona kona-ba voluntáriu. Sin. Ita-nia profesór sira, profesora sira ne'ebé ho voluntariamente sira hanorin, ya, sira hanorin ita-nia oan sira, labarik sira, atu sai ema matenek. Maibé governu seidauk fó atensaun, governu seidauk tau matan ba sira, sira-nia knaar, sira-nia direitu, tanba ne'e maka STL ohin foti, publika ida-ne'e para governu sira bele fó atensaun ba problema ida-ne'e. Sin. Di'ak, alende ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha mós informasaun ne'ebé maka importante loos. Ba edisaun loron ohin nian, ho nia títulu, Comzero orienta investiga tiru karau iha Bariki. Loos. Ida-ne'e mak informasaun ne'ebé importante, ya, ita-nia povu sira iha área rurál, iha Bariki ne'e, ya, kestiona tanba sira-nia karau iha ne'ebé husik hela iha ne'ebá, ema tiru. Maibé sira seidauk hatene sé mak tiru, ya. Maibé sé mak iha nasaun ne'e sé mak uza kilat, sé mak kaer kilat, ya. Ema kaer kilat ne'e kan ita-nia MDTL ho PNTL. Tanba ne'e mak, ya, Komisáriu Jerál PNTL nian, Señór Faustino, orienta ona ba sira-nia elementu atu hala'o investiga ida-ne'e. Hala'o investiga ida-ne'e atu hatene sé mak tiru. Tanba saida mak sira tiru. Ida-ne'e, kestaun ida-ne'e, informasaun ida-ne'e importante atu responde povu sira-nia lamentasaun, ou povu sira-nia animál ne'ebé mate tanba ema tiru. Hetan tiru. Loos, di'ak. Ho nune'e ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu, Privadu oho Hilário, Johnny prizaun tinan 14. Loos, ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante tebes, buat ida oho. Provadu. Oho ema ne'e, ema ne'e la'ós animál, maibé ema. Tanba ne'e, sé mak envolve iha kazu ne'e, kazu oho ne'e, nia tenke responsabilidade. Tanba ne'e, husi tribunál iha ona desizaun finál, Johnny ne'ebé envolve iha kazu ida-ne'e, oho Hilário ne'e, nia responsabilidade tenke tama kadeia, tama kadeia tinan 14. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia lei ba la'o duni, sé mak halo violasaun, sé mak oho ema, nia tenke responsabilidade ho ida-ne'e. Loos, aleinde ita nafatin iha pájina dahuluk nian, iha ne'e mai informasaun ne'ebé importante, ho nia títulu Lei KAK la impede ezekusaun Orsamentu Jerál. Loos, ida-ne'e mak informasaun ida-ne'e importante, kona-ba lei KAK nian, husi ita-nia deputada sira ka kestiona kona-ba Orsamentu Jerál Estadu ne'e, lei KAK mak impede. Tanba ne'e, husi KAK nian hatán ona kona-ba kestaun ida-ne'e, sira dehan lei KAK la impede kona-ba Orsamentu Jerál Estadu nian. Ida-ne'e mak informasaun importante ne'ebé ohin loron STL publika iha pájina oin. Sin, husi diretór ezekutivu Luta Hamutuk, sin. Ya. Di'ak, kuandu ita kontinua fali ba iha pájina daruak nian, ne'ebé mak ho informasaun importante loos, iha ne'e mai pájina daruak nian, polítika no lei, ho nia títulu PR sei apoia média privadu sira. Di'ak, informasaun ida-ne'e mós importante, ita hotu hatene katak iha loron hirak liubá, ita-nia nai Prezidente José Ramos Horta hasoru malu milioner ida husi Amerika nian, George Soros, ema ne'e riku, ita-nia nai Prezidente husu nia apoiu, husu nia apoiu para oinsá nia bele ajuda ba ita-nia média, liuliu ba média privadu sira-ne'e, bele la'o di'ak. Tanba durante ne'e média privadu sira-ne'e ho hasoru problema kona-ba orsamentu, kona-ba rekursu umanu, ekipamentus. Ne'ebé ita agradese ba ita-nia nai Prezidente ne'ebé buka ema ne'ebé iha osan, hanesan George Soros ne'e, bele ajuda ita. Ha'u hanoin ita-nia nai Prezidente mós horisehik dehan katak George Soros ne'e, sira-nia ekipa ida mai ona iha Timor-Leste atu hala'o sira-nia programa ida, ne'ebé tinan oin sira sei hala'o, ita agradese sira-nia kontribuisaun ba ita, liuliu sira-nia kontribuisaun ba ita-nia média, liuliu ba média privadu sira, ya, inklui mós hanesan média STL ne'e, média privadu, oinsá mak média sira-ne'e hala'o knaar ba oin, bele di'ak liután, tanba média ida-ne'e eziste ona tinan 30 nia laran, hala'o nafatin ninia knaar, hala'o kontrolu sosiál. Parte hato'o informasaun ba ita-nia leitores no lei-na'in sira, ne'ebé durante tinan 30 ona nia ezisténsia iha Timor-Leste, presiza apoiu ruma husi ema hanesan George Soros ne'e, oinsá mak bele STL ne'e bele la'o ba oin. Di'ak, aleinde ne'e ita kontinua nafatin iha pájina daruak nian, polítika no lei. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos, ho nia títulu Timoroan sei bá servisu iha Polándia. Ya, ka ida-ne'e mós informasaun ne'ebé importante, durante ne'e ita hotu hatene katak ita-nia joven sira timoroan sira servisu iha nasaun hirak, hanesan Koreia, Irlandia, Austrália, ho nasaun seluk-seluk tan. Agora daudaun iha ona informasaun ita-nia timoroan sira atu servisu iha Polándia. Maibé dala ruma hasoru problema barak, ya, problema barak, foin daudauk ita hatene katak ita-nia timoroan sira abandonadu iha Portugal ne'ebá, tanba sira buka servisu, ne'ebé seidauk hetan servisu. Ida-ne'e mak ita-nia deputadu sira, ita-nia reprezentante povu iha Parlamentu kestiona, governu tenke fó atensaun para ita-nia povu timoroan sira-ne'e sai atu buka servisu ne'e labele hetan problema. Ida-ne'e maka ita-nia deputada Virginia Ana Belo kestiona para antes sira bá Polándia tenke haree, governu tenke haree di'ak-di'ak, oinsá sira sai ba rai-liur ne'e atu buka servisu ho kondisaun ne'ebé di'ak, labele hetan problema, hanesan problema ne'ebé ita-nia timoroan sira enfrenta iha fulan hira foin lalais. Foin lalais ne'e. Di'ak, kali ne'e ita kontinua kedas ba iha pájina datoluk nian, kona-ba sidade no krime. Iha ne'e mai mós redasaun STL deside ona informasaun ne'ebé importante loos. Hodi sai hanesan headline ba iha pájina tolu maka, seidauk iha lei hodi proteje artista sira. Ida-ne'e mós informasaun, ida-ne'e mós importante, kona-ba ita-nia artista sira-ne'e. Loos duni, ne'e la'ós foin ema kesti agora ne'e, ne'e kleur ona. Ita-nia nasaun ne'e, lei, seidauk iha lei atu proteje ita-nia artista sira-ne'e. Tanba sira mós hala'o knaar ne'ebé importante iha ita-nia nasaun ne'e. Ezemplu, sira-nia kanta ne'ebé sira prodús ona. Maibé, dala ruma ema fó sai la husu lisensa, tanba lei la iha. Ema bele putar iha ne'ebé de'it, iha rádiu ka iha televizaun, sira-nia hak cipta ne'e, sira-nia prodús, kanta ne'ebé sira prodús ne'e, tanba lei la iha, lei la iha atu proteje sira-nia hak cipta ne'e. Ida-ne'e maka sai kestaun ida, ohin loron, STL publika ida-ne'e, atu fó hanoin nafatin ba ita-nia governu, liuliu parlamentu sira, atu halo lei ida ne'ebé bele proteje ita-nia artista sira iha Timor ne'e. Di'ak, kali ne'e kontinua nafatin iha pájina datoluk sidade no krime, iha ne'e mai ne'e, informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Indemnizasaun ba Komunidade Afetadu. Ya, ka problema indemnizasaun ba komunidade ne'ebé afetadu ne'e. Bahasa karik buat ida naran ganti rugi. Sin. Sira ne'ebé iha rai, bainhira governu harii edifísiu foun ida, ka governu atu hala'o projetu ida iha sira-nia fatin. Iha fatin ne'ebé sira halo uma, sira halo to'os, maibé sira-nia fatin ida-ne'e kona projetu governu nian, governu tenke hasai sira. Governu tenke hasai sira husi fatin ida-ne'e, maibé governu mós tenke fó indemnizasaun ba sira. Indemnizasaun, sin. Dala ruma iha ne'e ka sai problema tanba indemnizasaun ne'e la sesuai ho sira-nia hakarak. Ida-ne'e mak sai problema, tanba ne'e STL fó hatene, publika nafatin kazu ida-ne'e, para governu mós haree ida-ne'e. Loos. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dahaat nian, pájina Edukasaun no Umaniora. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka sai hanesan headline ba iha pájina dahaat maka, governu halo investimentu edukasaun ba IPB. Loos, informasaun ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante, governu halo investimentu edukasaun ba Institutu Politeknika Betano nian. Sin. Horisehik ita-nia Na'i Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru tau fatuk dahuluk iha konstrusaun edifísiu foun IPB nian. Ida-ne'e ita-nia Na'i Primeiru-Ministru konsidera katak investimentu ida ne'ebé boot iha Ministériu Edukasaun nian, maibé ba governu ida-ne'e, ne'e di'ak, tanba ida-ne'e investimentu ba ita-nia futuru, ba ita-nia oan sira, tanba edifísiu ne'e ba hanorin, ba ema sai matenek, ne'ebé ho orsamentu ne'ebé boot, projetu ne'ebé boot, ho investimentu ne'ebé boot, foin akontese iha governu dawalu nia laran, governu ne'ebé lidera husi ita-nia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Tanba ne'e mak Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak horisehik tau fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu foun IPB. IPB nian. Loos. Di'ak, kali ne'e ita nafatin iha pájina daruak nian, Edukasaun no Umaniora. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, ho nia títulu Kondisaun EBF Bemetan Grave. Di'ak, ida-ne'e mós informasaun ida importante, ita-nia atu fó hatene ba ita-nia governu liuliu Ministériu Edukasaun, bele fó atensaun ba kondisaun eskola bázika filiál Bemetan ne'ebé agora daudaun grave. Sin. Oinsá fó tau matan, harii kondisaun ne'ebé hala'o edukasaun ne'e bele ninia kondisaun ne'ebé di'ak, para ema iha prosesu aprendizajen ne'e mós di'ak. Loos. Di'ak, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina dalima nian, pájina publisidade. Ho nune'e ita hakat kedas ba iha pájina daneen nian, pájina ekonomia. Iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé maka importante loos, hodi sai hanesan headline ba iha pájina neen nian maka kontentór Portu Dili hahú muda ba Tibar. Di'ak, ha'u hakarak fó-hatene katak ita hotu tenke agradese ba ita-nia governu ida-ne'e. Governu ida-ne'e hala'o dezenvolvimentu maka'as ba ita-nia nasaun ne'e, ida maka ita-nia governu harii ona portu foun, portu foun iha Tibar, ne'ebé agora daudaun sasán hanesan kontentór sira-ne'e, kontentór, Portu Dili hahú ona muda ba Tibar, tanba iha ne'ebá, Tibar ne'e portu ida foun, ne'ebé atu hala'o negósiu, hala'o negósiu iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Sin, ita nafatin kontinua iha pájina daneen nian, iha ne'e mai informasaun ne'ebé importante, kona-ba AMD husu negosiante Lecidere asegura limpeza. Di'ak, ita haree ba parte turizmu nian. Ita haree ba parte turizmu nian, ita-nia sidade tenke moos. Tanba ema turista sira atu mai vizita ita-nia rai ne'e, sira tenke mai ho kontente, labele ita-nia nasaun, ita-nia kapitál Dili ne'e nakonu ho fo'er, ne'ebé ida-ne'e hanesan governu nia planu fó-hatene ba ita-nia negosiante sira ne'ebé fa'an sasán iha Lecidere ne'e atu asegura limpeza, tau matan ba limpeza ne'e labele soe arbiru iha fatin ne'ebá, tanba fatin ida Lecidere ne'e, fatin públiku nian, fatin ne'ebé estratejia ba ema bá-mai. Ema hosi estranjeiru, ema bá vizita iha Cristo Rei, ya, iha Cristo Rei, tenke liu husi Lecidere ne'e, tanba ne'e ita-nia ambiente iha Lecidere ne'e tenke ambiente ne'ebé moos. Ida-ne'e maka STL publika iha pájina ida-ne'e. Loos. Sin, alende ne'e ita nafatin iha pájina daneen nian kona-ba Prezidente Repúblika sei modernizasaun ekonomia Timor-Leste. Di'ak, ida-ne'e mós informasaun ida ne'ebé importante, ne'e relasaun ho ita-nia Na'i Prezidente José Ramos Horta hasoru malu ema riku, ema riku ida, milioner, bilioner Amerika nian, George Soros. George Soros ne'e iha ninia programa ida atu apoiu ba média sira, ne'e mós ba ita-nia maluk feto sira ne'ebé hala'o negósiu iha ita-nia rai-laran, ne'ebé iha programa ida bolu dehan modernizasaun ekonomia ETL. Programa ida-ne'e atu hala'o iha tinan oin, ita-nia Prezidente Ramos Horta mak atu inaugura, ya, atu inaugura projetu ida-ne'e. Ne'ebé ita kontente, ita agradese ba ita-nia Na'i Prezidente ne'ebé hala'o esforsu maka'as atu ita-nia nasaun ne'e bele la'o di'ak iha área oioin. Loos. Di'ak, ikus liu iha pájina daneen nian maka ezekusaun Orsamentu Jerál tinan 2022 fraku tebes. Oh, ida-ne'e mak informasaun ida importante ne'ebé STL ohin loron publika iha pájina ida-ne'e, kona-ba ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, ne'ebé fraku tebes. Tanba planu hosi ministériu hotu-hotu ne'ebé seidauk atinje ba sira-nia programa sira-ne'e, balu foin 70%, 15%, balu seidauk to'o iha ne'ebá. Ne'e maka hanesan ita publika fó atensaun nafatin para antes remata tinan ida-ne'e, sira bele hala'o sira-nia programa sira-ne'e, orsamentu ne'ebé tau ona iha ne'ebá ne'e, atu halo projetu sira-ne'e, to'o bele antes tinan ne'e remata bele sai ninia persentajen atinje sira-nia be, sira-nia persentajen. Persentajen. Sin, sin. Di'ak, ho nune'e ita kontinua fali ba iha pájina dahitu nian, pájina desportu, sira ne'ebé maka husi internasionál, ho nune'e ita hakat kedas ba pájina bahasa, ho nune'e ita kontinua kedas ba iha pájina opiniaun nian, pájina sia. Iha ne'e mai mós ita liu ona, ohin pájina opiniaun nian. Kontinua ba pájina 10 nian, pájina publisidade. No ita hakat kedas ba iha pájina ikus liu, pájina kontinuasaun, maka pájina 11. Iha ne'e mai mós redasaun STL deside informasaun ne'ebé importante loos, hodi tau iha pájina 11 ne'e maka formasaun ofisiál TR mak deside. Di'ak, ida-ne'e mós informasaun ida-ne'e mós importante, STL publika iha pájina kontinuasaun, pájina 11, ida mak kona-ba formasaun ofisiál Tribunál Rekursu mak deside. Buat ida naran formasaun ne'e importante tebes, ema hala'o iha ne'ebé de'it, iha instituisaun privadu, iha instituisaun governu, hala'o kona-ba formasaun. Formasaun ne'e atu hasa'e ema nia kapasidade. Hasa'e ema nia kapasidade iha sira-nia área sira, ya. Hanesan tribunál, tenke funsionáriu sira iha ne'ebá tenke fó formasaun para sira hasa'e sira-nia kapasidade. Oinsá mak sira bele servisu ho di'ak, ho sira-nia kapasidade ne'ebé iha. Tanba ne'e mak formasaun ne'e, ya, importante iha sira-nia ministériu, iha sira-nia fatin servisu, tanba ne'e maka iha ne'ebá mós tenke hala'o formasaun. Loos. Ho nune'e ita nafatin pájina 11 nian, iha ne'e mai mós informasaun ne'ebé importante loos kona-ba komunidade Betano seidauk asesu ba bee moos. Di'ak, ko'alia kona-ba bee moos, ema hotu-hotu enfrenta, ema hotu-hotu kestiona, liuliu ita-nia povu sira la'ós iha área rurál, la'ós iha munisípiu, maibé iha ita-nia sidade laran, iha Dili mós, ema preokupa ho buat ida naran bee moos, ya. Bee ne'e ba ema nia moris, ema tenke hetan bee. Tanba ne'e maka governu mós tenke fó atensaun área ne'ebé susar atu hetan bee moos. Tanba ne'e maka iha publikasaun ida-ne'e, ne'e iha ita-nia área rurál, iha Betano ne'ebá, ita-nia komunidade sira iha Betano kestiona kona-ba bee moos. Sira to'o agora seidauk asesu bee moos, atu nune'e liuhusi publikasaun ida-ne'e governu mós bele fó atensaun. Oinsá mak governu bele harii ka fó sira bele resposta sira-nia preokupasaun ida-ne'e. Di'ak, ho nune'e ita nafatin pájina 11, pájina kontinuasaun nian, kona-ba AUFD iha programa prinsipál haat. Iya, loos duni, ida-ne'e mós informasaun ida importante, informasaun ida-ne'e organizasaun ida feto nian, ne'ebé hala'o iha ita-nia nasaun ida-ne'e, organizasaun ida-ne'e mós, asosiasaun ida-ne'e mós, iha sira iha programa lubuk ida, programa prinsipál ne'ebé haat, liuliu kona-ba sira-nia kapasitasaun, oinsá bele hasa'e sira-nia kapasitasaun, atu nune'e sira bele hala'o sira-nia knaar iha servisu ida-ne'e, iha sira-nia organizasaun ida-ne'e la'o ho di'ak. Loos. Di'ak, ho nune'e ita bá iha kontinua kedas ba iha pájina ikus liu, pájina 12, iha ne'e mai STL publika figura ba edisaun loron ohin nian maka Filomeno Guterres da Cruz. Di'ak, ne'e pájina ida ne'ebé loron-loron STL publika kona-ba figura. Ema ida nia prestasaun, feto ka mane nia prestasaun, sempre STL publika iha pájina 12 ne'e, pájina figura. Ida-ne'e hatudu katak atu fó inspirasaun ba ita-nia joven sira, ba maluk sira hotu, atu nune'e hanesan sai inspirasaun ba sira, oinsá mak bele halo tuir, bele hala'o, sira mós bele atinje sira-nia susesu hanesan figura ne'ebé ita publika iha STL ne'e. Nune'e mós ha'u hakarak atu remata ita-nia programa ida-ne'e. Ha'u hakarak fó-hatene nafatin ba ita-nia leitore sira, lee-na'in sira, asinante sira, akompaña nafatin STL, STL Jornál, STL TV, STL Online, hodi nune'e ita-boot sira bele hatene klaru informasaun husi informasaun ne'ebé STL publika iha área, kona-ba área oioin. Di'ak, obrigada barak ba esplikasaun iha publikasaun jornál STL ba edisaun loron ohin nian. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e maka rohan ba programa editoriál ba edisaun loron ohin nian. No ita sei hasoru malu fali iha loron aban ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Efisian da Costa, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigadu wa'in no loron di'ak.